E le o nei uia, e ua toi soifu o mai. O le atoanga o le faa o le tanga, na sausia e le atua mo le lalolanga. Na tawalunga i le aso sa nei, o le e seta, tae au sing. O le ulua i aso o le vaisa pati, le tae au le nei o maleifua mai ai le lalolangi faa tua, ma tato uma. Ia o tōu o mai a te ia, o le maaola, uia na lafua inga i le tangata, e ua fili e le atua, ua ta ua lava o ia, o tātou olo malosi, o le papa soifua, o le alofa pea, o ananafi, o nei, mātae au, se ia opo le whaafapau. A whaila o Iesu o le ali i toitu, se o tātou o atu ia, aua nei whaatu ai, ai o atu ia te ia i le whaatu tua, tātou te ola ai, ma malo lo ai le lona manuia, i le ola e whaafapau. Whai mai le au tu o le nei tae au, whaafetai ke riso, mo le whaaolatanga. Ono Iesu. Amen. Amen. Be
tofa te tala le nara le tua. O so ula ai le lalani atua. I lana whaaratanga e ana ia Iesu Kristo. Maroa fua i lau maua le tua. Whaafitai na wanofa maroa wana le lei. O so ula ai le asu. Se o malie malo. Ua malie la whaaloalo malorunga. Ua malie lau te whatupu mai whatamari. Se ua malie mata e waai. Se ua titi ula titi lei, titi o sene ngā pepe. Lea tuala whaamatanga. Lea ua ola sa uto ai le lalolani atua. Se manu oe le tua. Lo wanga le lei whaafitai te. Tawalunga la matu whaakoi moe. I le pese whaafitai. Ase ai lau le anga le lei o le tua. Whaafitai. Whaafufuma fo i nai le pese.